Jogja. Tangerang Selatan. Haro. Merdeka. Merdeka. Bersepeda. Ya. Betul. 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 Betul.
kita tradisikan bersepeda. Karena kenapa? Kita paling tidak sehari itu perlu 5 langkah untuk kesehatan kita minimal. Dan bersepeda termasuk dihitung langkah. Ya, karena kenapa? Kalau Bapak dan Ibu pasang di sistem aplikasi berapa langkah, sepeda itu termasuk dihitung langkah. Jadi, yuk sepeda! Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, kegiatan kita sepeda ontel Tangerang Selatan dimulai dari kantor pemerintah Kota Tangerang Selatan dengan resmi dinyatakan dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi terima kasih Bapak yang mewakili. Berikutan di Ibu Cucu, saya harapkan Tangerang Selatan semakin maju. Sekali lagi untuk ontel perjuangan dan ontel kemerdekaan, kita tidak harus buru-buru. Yang pertama, ontel perjuangan disambung dengan ontel kemerdekaan. Jangan campur, ibu-ibu. Saya buktikan semangat ibu-ibu, disiplinnya. Karena nanti kalau campur-campur, dompetnya kita juga perhitungkan nih. Ya, sekali lagi, merdeka, merdeka. Terima kasih.
ya, ini sedang checkpoint. Sebelah tiga, ada
pakai. Terima kasih Bapak Kapolres Kota Tangerang Selatan. Semoga di acara tersebut semakin banyak sepedanya. Ya. Kuasa 36. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat. Perkenalkan saya dari komunitas Timbangan ini, Jakarta Timur, nama saya Sumarto dari Timbangan itu. Silakan. Tetap semangat, sport. Semangat. Merdeka. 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 Ada apa, Pak? Ya, Pak. Insyaallah kita tetap bersama. Amin. Selamat. Amin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi terima kasih.